of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Ojczyzno ma tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa. Nazywam się Drozdowski. Witam Państwa serdecznie z Haiti. Dziś jest 9 września, czyli imieniny miesiąca. Znajdujemy się na głównym placu stolicy tego kraju, Port-au-Prince. Tuż obok widzimy symbol uzyskania wolności przez Haitańczyków w walce z kolonizatorami francuskimi. Bonsoir, moi c'est Dérismond Meusius Rubens, je suis le principal de l'école mixte réparateur des Brèches. Alors l'école mixte réparateur des Brèches se trouve dans la localité de Casal. Donc Casal, c'est la 4e section de la commune de Cabaret. C'est-à-dire Casal se trouve à environ 64 km de Port-au-Prince et il y a beaucoup de personnes qui vivent à Casal. Dla Polski chce, jak długo chcę samotni, uczko dla miłości, tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut, zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Masz Dobrowski, Ziewowskie do Polski, za twoim przewodem, złądę się z narodem. Oczko dla Polski chce, jak długo chcę samotni, oczko dla miłości, tak będzie klona soli, tak będzie piasku glut, zwycięży łoże białe, zwycięży polski lud. Tyle razy
Moja mama to się o mnie strasznie bała. Podróż wielka, a córeczka taka mała. Przyszła ze mną na lotnisko i usiadła na walizka, a ja wtedy do mamusi powiedziałam: Moja mama to się o mnie strasznie bała. Podróż wielka, a córeczka taka mała. Przyszła ze mną na lotnisko i usiadła na walizka, a wtedy do mamusi powiedziałam. Stoimy razem z Elizabeth przed tablicą, która upamiętnia udział polskich żołnierzy w wyzwoleniu Haiti spod kolonizacji francuskiej. Dzisiejszy dzień był bardzo tragiczny 51 lat temu. W 1969 ówcześnie panujący na Haiti dyktator Papadak wydał polecenie zamordowania 23 mieszkańców Casal. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam Polska wzięła, szablą odbijemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziem włoskie do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Bats-toi toujours respect, nul ne peut tenter le droit d'obtenir ce qui est à toi, même quand le sort décide le contraire. Bats-toi toujours respect, et c'est comme ça, et c'est comme ça, la vie si belle. C'est Mamlada, mon Bilbao. Haïti, son bon griot, son bon fritaille, un bon tasso, son bon légume avec siric, son bon diri avec l'alo. Haïti, son bon bouillon, son soujou avec piment, son bon cassave avec mamba, quatre trempé dans la casse. Ancien Benoît, c'est Théophile qui était marché dans l'église épiscopale. Quieres estar na juego, suka ludzi, kto esposana. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam z Kancelarii Premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Niestety wyzwania związane z pandemią koronawirusa sprawiły, że kontaktuję się z Państwem w ten sposób. Jest mi niemniej bardzo miło, że chociaż w ten sposób mogę powiedzieć do Państwa kilka słów z Polski. Jesteśmy bardzo dumni
ze społeczności polskiej w Haiti. Cieszymy się, że nasze polskie ślady na Haiti są kultywowane. Najlepszym tego dowodem jest dzisiejsza uroczystość. Serdecznie pozdrawiam władze Haiti, zarówno przedstawicieli władz centralnych, jak i tych samorządowych. Serdecznie pozdrawiam przedstawicieli Ambasady Rzeczypospolitej obecnych na miejscu. Szczególne pozdrowienia kieruję do państwa szybińskich, z którymi spotykałem się tu w kancelarii premiera, z którymi rozmawialiśmy o problemach Polaków i osób polskiego pochodzenia na Haiti, a teraz po raz kolejny są z państwem na tej pięknej wyspie. Ale najbardziej znanym Polakiem na świecie jest bohater naszej dzisiejszej uroczystości, święty papież Jan Paweł II. Nie tylko największy Polak w historii, ale jedna z największych postaci w historii ludzkości. To człowiek, który zmienił świat na lepsze. Nigdy Jan Paweł II nie zapominał o swoich polskich korzeniach. Też trzeba pamiętać o tym, że Jan Paweł II był wielkim przyjacielem Haiti. Dzień dobry, Wisław Toma. Mam na imię. Dzień dobry. Mam na imię. Dzień dobry. Jestem z Haiti. Dzień dobry, Wisław Toma. Jestem Haiti. Dzień dobry, mam na imię Pierre Jenica, jestem Haiti. Dzień dobry, mam na imię Xavier Chesley, jestem Haiti. Mesdames, Messieurs, bonjour. Moi, c'est Dérismond Meusius Rubens, le directeur principal de l'école mixte réparateur des brèches. Bonjour, moi je suis Belno Mackenzie. Je suis élève de la 8e année fondamentale à l'école mixte réparateur des brèches. C'est ma présentation, c'est moi qui l'ai dessinée. Cet œuf, c'est tout. Bonjour, aujourd'hui je suis très contente de présenter de faire ma présentation. On me nomme Edmond Darmali. Comme vous le voyez, je colorie un œuf de mes couleurs préférées. Je fais la 6e année fondamentale à l'institution École Mixte Réparateur des Brèches, comme vous le savez déjà. Merci. Bonjour, je m'appelle Pierre Jenica, je suis l'élève de la 9e année fondamentale. J'ai 14 ans, je colore mon œuf comme les couleurs de mon maillot. Merci.
Présentation, je suis Delciani Audin. J'ai fait cette présentation parce que j'aime la nature, j'aime la mer. C'est une histoire d'une petite poisson qui s'amuse avec les autres. C'est pas un bagage qui est facile pour la faire. Vous connaissez un peu de facile et comme tout dans la société comme ça, quand on commence à faire la vie, on va faire c'est pas facile. Mais c'est OK. Przyglądają nam się z góry i amfas, tak się martwią, co z nas będzie, a my w tańcu, a my w pędzie i już jakby trochę bliżej gwiazd. Gawęda na słońce i na deszcz, na 4 wiatry i na 5 też, na małych i dużych marzeń czas i na podróż aż do gwiazd. Gawęda na słońce i na deszcz, na 4 wiatry i na 5 też, na małych i dużych marzeń czas i na podróż aż do gwiazd.